Maundu ni mathiete na mbere kubuka megie bara cia first wife na second wife a late John Demathew. Mutumia wa mbere wa late John Demathew, Sarafina Demathew, ni ainukitio hotani munene thutha wa kurorio igoti-ini ni mutumia wa keri wa muthuri wake Carol Demathew. Carol Demathew niwe humburanitie ndeto ici ciake gukinya igoti-ini kuria arathitangite first wife Sarafina Demathew. Carol ugite thutha wake guthie igoti-ini na kwambika cira iguru rigie Sarafina Demathew lost in that court case mwaka muhituku. Carol athiete na mbere gukindira ati first wife matietikagira second wife, akiuga even after kuhurwa bica makihagi na first wife Sarafina Demathew ni areketie kumenya ati Sarafina ndamwitikirite na no kuhithahithaga white niria muthuri wao ali muoyo. Carol arauga 10 months after kwambika cira igoti-ini na gukikorwa akilose in that court case ndarietikia ati manama ni akorirwa akilose in that court case, akiuga ni akorirwa akilose everything was taken from her, no akauga ati ahotete guthie na mbere na muturire tondu we ni hasira. Oroho atarite girls akimera metikire gutuika independent women na kwirutira wira na moko mao. Carol arauga ni etikirite maria makoretwo makihanika makiria after moving to court na gikorwa akilose that court case, na arauga ati ndari na uru na mundu nginyagia ihinda riri, no ni arikitie gutara airetu metikira gutuika independent women na makoro makirutira wira wa moko mao tondu ni magukorwo makiona maciaro ma mawira macio magukorwo makiruta na moko mao. Akauga ati thutha wa maya mothe gukorwo makihanika mostly after their husband died, ehotete tondu ni etikirite gutuika an independent woman na agakorwo akirutira wira na moko make.